Dwi'n teimlo'n falch yn fod yma. Mae'n rhywbeth dwi wedi bod yn edrych ymlaen am, a gweithio galed am efo'r Everton. Dwi jyst mwynhau bod yma. A ti edrych mlaen i'r gêm erbyn Gwlad Belg? Bydd o'n gêm rhywbeth against Belgium, team solid. So dwi'n gallu gobeithio cael result, mynd fyna cael result. A hopefully, sy'n gobeithio, So ti'n rhan o'r tîm 19 llynedd wedi cyrraedd yr elite round am yr Euros. Beth oedd hwnna fel i chwarae y tîm o'r dda? It was special because it's the top of the group, wasn't he? So ni wedi gweithio'n galed i cael hwnna ar y tîm. A it was good, to be honest, really proud. A oedd Nico Williams yn rhan o'r tîm na hefyd, a ti'n gweld nawr gyda seniors a sgoro mis diwetha. Mae'n bod yn hybu ti ymlaen hefyd i cyrraedd y lefel yna. Mae'n llawer o confidence i ni. Ni gallu chwarae'r iawn a push it forward. Mae'n nhw'n siarad yn neud yma. So, definitely.